باب هل على من لم يشهد الجمعة غسل من النساء والصبيان وغيرهم. ТӀаккха лакхе вай Ӏодийца долаш дола хьадисага хӀанз укх жайна чу Хьафиз ибн ал-Мулаккъино доккха шархь даьд. ХӀана аьлча укх метташка Бухарес хьадаь долаш дола баб кхоачам болаш ма дий, باب الجمعة في القرى والمدن ма аьларий цо. Юрташка, городашка рузба ламаз де дезарг. Город фу я вай мел оалача метташка, массане дукха мел болчар таӀриф даьд-кх, город я-кх дукха нах чу а бахаш. Цу городера арабала ца безаш, цу наха обеспечени йолаш йола населённый пункт. Цу чу Ӏаьдала болхлой а ба, цу чу эшаш хуле арми а я, цу чу йоккха базар я, кхыча юрта ваха везаш воацаш. Даар дохкаш а, духар дохкаш а, масса йолаш йола оагӀув. Цу чу къаьда а ва, цу чу Ӏаламнах а ба хьукам бе, масса йолаш йола моттиг я цу чу. Цу чу ахархой а ба, совхозаш я цу чу, колхозаш я цу чу, фабрик я цу чу, цу чу йоккха базар я цу чу, йоккха, дий хьона, иштта каьж я цу чу, хьона эшаш йоккха больница я, цигара араваьнна цхьаькха больницехь ваха везаргвоацаш, каждый лазара воагӀаш бола лорча а болаш, уж нах чуболчох мара алац город. Йоах массане фактически. Тахан мишта хул из тӀаккха, фу йоах таханара Ӏаламнаха? Статус города дӀаеннар город я, из дӀа ца еннар яц. Но амма бакъда статус города хьайоагӀа а йоагӀаш, цар город я аьнна пока кехат ӀотӀаяздаь дац аьнна, уж хӀамаш цу чу доагӀаш дале, из а город я. ТӀаккха фактически вай цига статус города хьа а енна, уж хӀамаш чу а доагӀаш город я ала йиш йолаш яр вай латташ йола Магаси, МагӀалбики, Назрани, Карабулаки, СипсогӀа мара яц вай. ТӀаккха городе-м рузба ламаз де дезаш хиларе барт тайнаб уммата. А шиннахьа де йиш йий тӀаккха городе? Дера, шиннахьа даь-м дацар Даьла Элчано, Элчан асхьабаша. ТӀаккха كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ала ма дезий ахь тӀаккха. ХӀара керда юкъе даьккха долаш дола хӀама бидӀат да, тувлабенна никъ ба. А шоллагӀа маьждиг хьадеш мел валар тувлабенна никъ беш волаш ма вий тӀаккха. Цу хьадиса прямой хьалуш да маӀан. Но бакъда, алхьамдулиллахӀ, из хьадис-м Ӏаммун махсусун да, мутлакъун мукъаййадун да. ТӀаккха мухьдас дар малагӀа дар? Даьла Элчан шариӀата духьал дола, шарӀагахь бух боацаш, наха керда юкъе доахаш дола хӀамаш, из тувлабенна никъ ба, из хьарам да. Цудухьа хьашт хилча даккха мегаргдий, мегаргдеций аьнна, шиннахьа рузба де мегаргдий аьнна хаттар эттад, хьашт малагӀа дар да? Хьо чувахаш йолаш йолча городе ламаза дӀаоттал дац-кх маьждиг. Маьждиг аьлча, е чура маьждиг я, коа латташ йола еррига площадь цу чу йоагӀаш я. А цига наггахь догӀа делх, наггахь дӀайхул, наггахь шийла хул яхар лархӀаш дац. ТӀаккха из тоъаш яле-м цхьаькха де йиш яц. Из йоацаш цхьаькха хьона дӀаваха цхьа йоккха зал я, спортзал я, моттиг я, цига яле а ваха йиш яц цхьа кхычахьа. АхӀа. ТӀаккха вахав-кх хьо, хьашт доацаш даь да хьа из тӀаккха. Из хьарам хӀама да хьа. Хьашт долаш даьд-кх шиннахьа. Ну, хьашт долаш даь дале а, даь деце а, хьалхагӀа дӀадихка а воацаш, шоллагӀа дихкачо делкъа ламаз дар суннат да. Диъ мазхӀаба жоп да из. МалагӀчо хьалха даьд ца хой, шинне делкъа ламаз дар суннат да. ХӀана? Даьла Элчано, Элчан асхьабаша даь дацар шиннахьа рузба ламаз. ТӀаккха цар даьча тайпара мара де бокъо яц вай. А юрта даь дарий цар? ХӀанз вай Ӏодийца хьадис дар из, Джуваса яхар юрт яр, а Джуваса яхар юрт яцар йоах хьанафечар. Из Мадинат аьнна доагӀа цхьаькха хьадисагахь, цудухьа яр أحسن القرى في صلاة الجمعة في القرى аьнна хаттар хьаэтта Мисре Мухьаммад Бахит ал-МатиӀи, 1935 году венна ва-кх ер. Мисре муфти хинна, Ӏали ЖумӀат оал-кх, Даьла раьза хилва цунна, Мисре муфти ГӀандат, укхул лакхагӀа Ӏилма долаш вола цхьаькха муфти Ӏохайна вац. Из хаттар этта-этта, юрташка рузба ламаз де йиш йий, йиш еций яхаш дола хаттар, цигача аьннад цо, дукхагӀа болча Ӏаламнаха долаш дола жоп Мисре хила еза аьнна да. ХӀана? Ӏали ибн Аби ТӀалиба цӀерагӀа хьадоагӀаш хьадисаш да цунгахь. Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах: لا جمعة, Даьла Элчано аьлар йоах: لا جمعة, рузба ламаз де бокъо яц. ولا تشريق ولا صلاة فطر ولا أضحى. Мархий Ӏид а, гӀурбан Ӏид а де бокъо яц, إلا في مصر جامع أو مدينة عظيمة. Йоккхача шахьарча мара. Городе мара. Хьадис сахьихь да. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ хьадис хьадоагӀа. Имам Нававийс хьадис даӀиф да ма аьннадарий МажмуӀа чу. Но имам Нававийс из алар пайдана дац йоах, хӀана аьлча Нававийчул хьалха тӀехьа болча Ӏаламнаха из хьадис хьабелгалдаьдар, иснадашка ӀотӀахьажа, сахьихь долча иснадашка хьадоагӀаш да. Нававийс бийца болаш бола тӀарикъ боацаш, кхы а цхьаькха наькъаш хьадоагӀар цунгахь. А хьадис сахьихь да. Аьнна деза Даьла Элчано аьннад. ХӀа. А Джуваса-м город ма йий. А, яц, юрт я, город я, хӀа, башха баьлар хьажа тӀаккха. ТӀаккха пхьегӀа хьог башбаьннача моттигашка, город хила еза яхачар-м, юрт мел йолча моттигашка, цхьаннахьа мара Ӏа даь деце, маьждиге даь дале, паччахьа, имам, берригаш цу чу хинна бале, шун хинна рузба дац, делкъа ламаз хьаде деза обязательно ма йоахий. Юрта рузба ламаз де декхар да, парз да, дешаш тӀера доалла яхачар йоах укхаза, ам бакъда делкъа ламаз деш дӀадаха бокъо яц вай, суннат да вайна делкъа ламаз дар, хӀана, друг дӀабараш бакъ хуле. Пайхамара ше даь дац, Элчан асхьабаша даь дац, а дӀа жуваса яхар под вопрос да, кхы а хьадис хьадоагӀа. ТӀаккха хьанафий мазхӀаба Ӏаткъаш тӀехьа вай ма аьларий, асхьабаш башбаьннараш. Цудухьа вай ГӀалгӀай мехка ара сагага васкет деш наькъа тӀа яккха вай, имамаш дийшача нахага а, наха амар-нахьи де деза оагӀув я-кх из. Вай цига хийла дукхача дийшача наха эттад-кх, Даьллахь, са юрт, со чу вагӀаш волча юрта, аз цхьаннахьа мара мишта ду рузба? ТӀаккха хьарам хилаций сона делкъа ламаз де? А даь хилац. Хьа населённый пункт, юрт мел йолча хана диъ мазхӀаба жоп ма дий хьона, делкъа ламаз юха хьадар жамаӀатаца маьждиге суннат да, но парз дий, деций яхаш мара мичай разногласи. ШафиӀий мазхӀабо суннат да йоах, хьанафий мазхӀабо парз да йоах. ТӀаккха цудухьа дукха даха шоай имамаш дийша нах, из хаттар хьакхетадий, тахка-тахки, из дӀаала нахага хьажал, е жай, Мухьаммад Бахит ал-МутӀиӀийчун жайна чу: «أحسن القرى في إقامة الجمعة في القرى», укхул дикагӀа из хаттар белгалдаь саькх жай лаьттан букъ тӀа дац шоана.